Saat gelince koş koş yatağa, yorganını çekip gözünü kapa. Uykuyu bekle, gelir mutlaka. Mışıl mışıl uyu, enerji topla. Anneciğim, anneciğim, haydi yatağa. Yatak. Uyku çok önemlidir. Uyku. Satma. Ha, anneciğim, anneciğim, Haydi yatağa. uyku çok önemlidir. Uyku çok önemlidir. Sakın aksatma. Merhaba sevgili arkadaşlar. Merhaba, merhaba. Sizi çok özledim, çok. Bu ne biliyor musunuz? Bu benim boyun yastığım, yastığım. Ay, yatağımda yatarken yastığımın üzerine bir de boyun yastığımı takıyorum. Boynum rahat etsin boyuncuğum diye. Neyse, bari şimdi çıkartayım da rahat rahat konuşayım sizinle. Aha, kafamdaki ne? Ha, yazma, yazma. Pamuk ninem vermişti yazmamı. Havalar biraz soğuyunca kafam üşüyor da kafayı üşütmeyeyim diye. Ha, Pamuk ninem vermişti yazmamı. Çok güzel. Gerçi havalar bayağı soğudu ama bu yelpazede neyin nesi öğretmenim? Bilmiyorum Şirineciğim. Sen istedin, ben de getirdim. Tayının yanına, yatağının yanına bir de yelpaze. Yelpaze. Ferahlık veriyor. Ama hava şimdi soğuk öğretmenim, onu istemiyorum. Peki Şirineciğim. Ay, güzel tayımı gördünüz mü sevgili arkadaşlar? Tayımın adı Antalya. Ya, Antalya. Onu Antalya'dan getirmiştim. O yüzden adı Antalya. Antalya mı? Bilmiyor musunuz? Antalya ülkemizin en büyük şehirlerinden biri. Akdeniz bölgesinde. Akdeniz'in tam kenarında. Öyle güzel, öyle güzel ki. Denizin kenarında masmavi. Üstelik yemyeşil ormanları da var. Bayılıyorum Antalya'ya. Antalya'ya neyle mi gidiyorum? Tabii ki kamyonla değil. Kamyonla gidilir mi hiç Antalya'ya? Kamyonla Antalya. Hayır, hayır. Kamyonla gitmiyorum Antalya'ya. Bazen uçakla, bazen de otobüsle. Karayollarıyla gidiyorum yani. Bazen de hava yollarıyla. Duyamadım. Evet, Antalya'da köyler var. Ve o köylerde yumurtalar var. Taze taze. Bayılırım yumurtalara, bayılırım. Sevgili arkadaşlar, Antalya'da bazen gece oluyor. Ve gece olduğunda ay ve yıldızlar çıkıyor. Antalya'da gece. Harika. Büyülü bir Antalya gecesi. Yıldız ve ay. Ay çok güzel. Evet, o büyülü Antalya gecelerinin birinde uykum kaçmış, denizin kenarında ormanda yürürken... Ay, o da ne? Ayı kardeş? Evet, ben ayı kardeş. Ay, bana bir zarar vermezsin değil mi ayı kardeş? Korkma, korkma. Sana zarar vermem Şirine. Çünkü sen çocuklara okuma yazma öğretiyorsun. Evet ayı kardeş, evet. Şuracıkta biraz dinlenecektim. Uykum kaçınca ormanda biraz yürüyüş yapayım dedim. Seninle karşılaştım. Ayı kardeş, sakın bana zarar verme. Korkma, korkma.
Sana zarar vermeyeceğimi söyledim. Hadi sarılalım seninle. Ay teşekkür ederim canım ayı kardeş. Çok teşekkür ederim. Sen şimdi şuracıkta beni bekle ayı kardeş. Tamam mı? Ben bazı şeyler anlatacağım sevgili arkadaşlarım ama onlar galiba anladılar. Neyi anladılar Şirine? Aa, sen kimsin? Ben Yıldız Adam. Yıldız Adam mı? Aa, çok güzel gözüküyorsun Yıldız Adam. Evet Şirine, bana herkes öyle söyler. Güzel gözükürüm. Ama yaklaştırırsan eğer yakarım. Nasıl yani? Yıldızlar birer güneştirler Şirine. Nasıl? Evet, onlar ısı ve ışık kaynağı güneşlerdir. Ben de öyleyim. O yüzden bana çok yaklaşma. Uzaktan bak pırıltıma, şıkırtıma. Çok güzelim değil mi? Ay evet öylesin. Hele Antalya gecelerinde size bakmaya doyamıyorum. Tayım Antalya ile birlikte geziyorum. Ama bazen ayılar çıkıyor karşıma korkuyorum. Ama yine de çok büyülüsünüz Yıldız kardeş, bayılıyorum. Evet ama dediğim gibi sakın bana çok yaklaşmayın. Gözlerinizi dikip öyle bakmayın. Zarar verebilirim. Parıltılarım, şıkırtılarım içimdeki yanan ateşten. Ben çok uzaklardaki güneşlerdenim. Bunu unutma. Belki de çok uzaktaki gezegenlerin ısı ve ışık kaynağıyım. Sana uzak olduğum için sadece uzaktan göz kırpıyorum. Ay öyle mi? Peki o zaman bu değerli bilgiler için çok teşekkür ederim. Ay yine ağzım dilim bile dolaştı. Öyle heyecanlandım ki. Tamam o zaman şöyle yapalım mı? Arkadaşlarıma anlatacağım konuları anlatayım. Sonra siz de gelin birlikte şarkımızı söyleyip kardeş olalım. Hem ayı kardeş hem de sen. Olur mu? Olur. Çok mutlu olurum. Peki o zaman hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar anladınız siz değil mi? Anladınız. Yumurtası tavada. Tavada. Bugünkü sesimiz İşte bu büyük gizlisi. Bu da küçük gizlisi. Ama bir fark var galiba bir bakayım. Kuyruğu alta yazılıyor alt satıra. Harika. Yeni bir harf yazılışı. Kuyruğu altta. Hadi o zaman bakalım da yeni oluşmuş hecelerimizi okuyalım. Başına gelsin. Başına gelsin. Ay. Başına gelsin. Başına o gelsin. Oy başıma gelenler. Başına gelsin. Başına gelsin. Ay arkadaşlar ne oldu böyle evim yıkıldı ama toparlandım çabuk. Başında var şimdi. Yemek ye. Karnını doyur ama çok yiyip de kilo alma sakın. Çok şaşırdım öyle mi? Başına gelsin. Başına gelsin. Yo. Başına gelsin. Başına Şimdi de 3 sesten oluşan hecelerimizi okuyalım mı? Ley. Lay. Li. Geldi. Ay şimdi de canım
ve toy. Toy tecrübesiz demektir. Daha çok toy. Fazla bilgisi yok. T. Uy, tuy. Aa. T. Üy, tüy. Bakın benim canım atımın tüyleri var. Güzel kayımın tüyleri var. Ey, mey. Ay, may. Ay, may, kumay. Cevdet, sunay. Tekerleme söyledim yine. Uy, muy. Maymuy mu? Maymun gibi. Mü. Ey, ney. Ney bir enstrüman. Evet sevgili Şirineciğim. Ay, nay, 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 nay. Ay bu sesle de ne çok oyun oynanıyormuş. İ, ni. Oy, noy. Uy, noy. Üy, ni. Key. Kay. Kayak yapmak, kaymak. Kar yağsa da koysak keşke. Ki. Koy. Bana da yumurta koy. Bayılırım, bayılırım. Hem de taze köy yumurtasıysa. Koy. Ki. Yel. Yel rüzgar anlamına gelir. Yav. İl. Yol. Uzun ince bir yoldayım. Yürüyorum gündüz gece. Canım aşık Veysel'im. Canım aşık Veysel'imin en sevdiğim şiir ve şarkılarındandır. Bayılırım, ne kadar anlamlı. Hadi okumaya devam edelim. Yül. Yet. Yeter artık, yet. Canıma yettin. Yitmek, kaybolmak, yok olmak, yitip gitmek. Hiçbirimiz yitip gitmeyelim. Bu dünyaya yarayan işler yapalım ve hiç yok olmayalım. Hep eserlerimizle anılalım. Tıpkı Aşık Veysel gibi. Yut. Bu harika. Yut. Önüne gelirse yut. Çok şaka yaptım. Ne gelirse yutulmaz. O zaman şişman oluruz. Yut. Yem. Lokuma da yem veriyoruz. Lokum neredesin? Gel de yemini ye. Yam. Yamlar. Hollala. Bir sürü oyun oynadık biz bu iyi sesiyle. Şimdi de yiyeyim. İyiyim, merak etmeyin, iyiyim. Yum. Gözlerini yum. Uyu. Yum. Yeneceğiz. Biz bu maçı alacağız. Çok komik ya, çok komik. Ya dedim, o da iyi. Yan. Şu anlamı var. Birinin yanına, yakınına, kenarına
yakınlarına gelmek. Bir de yanmak tıpkı o yıldızlara dokununca olacak şey gibi. Dokunmam, ben dokunmam. Yin yin. Yun yun. Yun yun. Yunmak yıkanmak anlamındadır. Yun yıkan. Yün yün. Yünden giydiğimiz o harika kıyafetler bizi soğuktan koruyorlar. Yünler hayvanların kıllarından, derilerinden elde ediliyor. Derilerinden değil de derilerinin üzerindeki tüylerinden, kıllarından. İyi ki var hayvanlar, iyi ki var bitkiler. Canım tayım. Hadi bakalım yak yak. Yak yak lambaları yak. Adam elden gidiyor. Doktor doktor kalk sana. Lambaları yak sana. Adam elden gidiyor. Evet, ben bu şarkıyı çok sevmiyorum. Adam elden hiç gitmesin. Yak yak. Hem o ölmedi ki, kalbimizde yaşıyor. Yok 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 yok. Yok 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 yok. Yok yok. Yük yük. Yük. Ağırlık. Taşınan ağırlık. Yük. Kamyonlar yük taşırlar. Kamyonlar olmadan önce zavallı hayvanlar, eşekler, atlar, katırlar yük taşırmış. Canım dayım, güzel dayım benim. Sen yük taşıma. Hep böyle güzel Antalya'm kal. Dayım da mutlu oldu. Ne güzel, güzel Antalya'm. Peki yastığım burada, yatağım burada, yumurtam burada. Şimdi de bir yatak yazsak mı acaba? Hadi gelsin yatak. Kamyonum. Kamyon. Güzel yumurtam, yemeğim. Yemek. Başka bir ilimiz. Biz bu ili biliyoruz, biliyoruz. Mevlana'mızın ili Konya. Mevlana'mız orada. Merhaba, merhaba Konya. Oy geliyorlar. Yam yam. Yam yamlar. Ay geldi işte. Ben en iyisi şuraya kıvrılayım. Uyku. Neyse uyanayım. Kuytu böyle kenarda köşede kalmış. Pek de bilinmeyen yerler. Biz kuytulara hiç gitmeyelim. Olur mu canım arkadaşlarım? Hadi gelsin. Kayak. Kayak yapmaya bayılıyorum. Kayak yapmak için ülkemizin Bursa şehrinde bulunan Uludağ ya da Kayseri'de bulunan Erciyes dağlarını tercih ediyorum. Biliyor musunuz? Erciyes, Ürgüp'ün oluşması için püsküren eski volkanik dağlarımızdan biridir. Şimdi de sırada, evet anladınız, yeni sözcüklerimiz var. Sonra evet müziğimiz gelecek, müziğimiz. Ve Ayı kardeşle, Yıldız adamla oyun oynayacağız. Hadi o zaman sözcüklerimizi de okuyalım. Antalya. Hey benim dayımın adı. Layıka. Okulumuzun adı Layıka. Kamyonet. Hadi en sonunda cümlelerimizi okuyun. Dansımızı yapalım. Tüm ay künyenin koluna tak. Tülay eline, elinle yemek yeme. Tülaycığım lütfen elinle yemek yeme. Çok büyük
görgüsüzlük çok büyük. Çatal bıçak kullanalım. Aylin. Kaymakla lokum mu al? Doğru mu görüyorum? Ağzım yine sulandı işte, yine sulandı. Hadi Şirineciğim, bunu da oku. Peki. Maymunla Antalya'ya yol al. Ne? Maymunla giderim hiç Antalya'ya öğretmenim. Çok komik olur. Yolda kim bilir neler yapar neler. Çok komik bir hayvan maymun. Bu ne? Yeni oyunu Nilay'a mı oynatsın? Nilay sensin öğretmenim. Sana mı oynatsın? Oynatsın. Harika. Peki Şirineciğim, oynatsın. Hadi bakalım. Kaya. Omlete kimyon ekleme. Evet, ben de sevmem canım. Omlette kimyonun ne işi var? Tuz koyabiliriz birazcık. Bazen de acaba domates mi koysak, menemen mi yapsak diye düşündüm. Leyla, Konya'ya tayin ol. Olur Leyla'cığım, olur. Ol da gidip orada Mevlana'mızı gör. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sesini öğrendik. Yıldız Adam yanımızdaydı. Ve Ayı kardeşti. Hadi bakalım, hep birlikte şarkımızı söyleyelim. Ayı kardeşim benim. Canım kardeşim. Ay, Yıldız Adam, sana yaklaşamam, beni yakar mısın? Hey. Hoşçakalın sevgili çocuklar. Bol bol uyuyun. Ben çıkınca gökyüzünde uyumayı unutmayın. En geç 9 yatakta olun. Sevgili çocuklar, sakın ormanda tek başınıza dolaşmayın. Ben dost bir ayıcığım ama vahşi hayvanlara rastlayabilirsiniz. Sizi çok seviyorum canım kardeşlerim. Hepinize hoşça kalın. Hoşça kalın.